W imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Miłość naszego Knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boha Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubi bratce, lubi sestre, kniezu, lubi osadnim, zetkamy so ke Božej chwalbie. Zetkamy so, żebyśmy mnie sobą so posilnili. Zetkamy so, żebyśmy posilnienie, któreż nazonimy, nesli do świata, do naszego jednego dnia. Zwopominamy so, kajcy przed Bogiem stajemy, a prośmy Jeho, żeby nad nami swoją smilność pokazał. Uznawam Bohu Wszechmocnemu, a wam wszystkim, za sobie zwyższył, myslo, ryczo, jednają, a dobre za nich. Moja wina, moja wina. Podla proszę, zbożną stajną Knieżną Mariu, všech angelów a światów, a was wszystkich, modlcie się za mnie, ke Kniezy naszemu. Smij so nad nami Wszechmocny, a miłościwy Bożo, a spuszczy się nam grzechy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu wywyższyna. Modlmy so. Wszechmocny, wieczny Boże, swojej wielkiej lubości dawasz proszacym jacacy zasłuża żadaja. Smiluj się nad nami, bodaj nam szo, štož świadomie traši, a dodaj to, o čož się ani prosić nie zważymy. Tak prosimy przez naszego Knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, kiż jest z Tobą Duchem Świętym żywa, króluje Bóg wieki na wieki. Czytanie z knihy Habakuk. Jak długo mam o pomoc wołać, knieże, a ty nie słyszysz? Wołać budu krzywdy dla, a ty nie pomasz? Czego dasz mi krzywdu widzieć, a nas woladać, niczo nie czynią? Czego dla smyty na moc, a niekniczomność przed tobą so upierać? Czego dla stawają so zwady a wadzenia? Kniez mi odmówi a praji, napisz to zjawnie a uryj do taflu, zoby so mogło zlohka czytać. Widzenie płaci za wiesty czas, ale dopilnienie jeszcze przyjdzie. A jeli so one zapożdzi, ty je oczekuj, przecież krótkim czasu one przyjdzie, nie uostanie. Lej, tun zahynie, kiż nima sprawność we sobie, sprawny pak będzie żywy swierydla. Słyszeliśmy słowo Boże.
Druhé čítanie slyšíme z druhého lista svätého apoštola Pavla Timotej. Môj synu, napomínam če, rozpojím zase miłość Božu, kotra še v tebi přes napołoženie mojich rukou. Přetož Bóg nie nam dał ducha bojošće, ale moce, lubošće a rozvaznošće. Tuž čo nehaj buj svědčí, co našeho knieza, ani za mne, jeho jatero, ale čerp za mnou za evangelii z mocu Boha. Zmi se strovu vúčbu, kotry se o tem neslyšał, za przykład a wostań we wiere a lubości Krista Jezusa. Kołaj drotny pokład, tebi doверjene z Duchom Świętym, kiż w nas bydli. Słyszeliśmy Słowo Boże. Alleluja, alleluja. Słowo Boże postawa na wieczne, słowo, któreż so wam przypowiada Ewangelium. Kniez budź z wami. Słowa świętego zczynia po Lukaszu. W wolnym czasu proszachu apoštolio knieza přispor nam wiru. Kniez rekny, gdybyście mieli wiru kaj żonopowe zorniatko, abyście tutomu figowce prahili wukorenco, a przesać so do morja, by was posłuchał. Sztu z was prahi swojemu wotroczki, kiż wonka wora abo pasy, gdyż so wróci z pola, pój, syn so dom a pojes. Ne praje mu skere, přihotuj mi jedź, wopasaj so a posłużuj mi, hacz so najem a napiju, potom jest a pitej ty. Dżakuje so kniez snacz wotroczki za to, zo je zčinil to, štež by jemu kazał. Tak drbicie też wy, gdyście wszystko zczynili, štož mi jeszcze kazane prahić, sme nieužitni wotroczcy. Što sme činić mieli, sme činili. Ewangelii naszego knieza zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bracia, lubi sotry w kniezu, lubi osadnim. Za miesiąc oktober prosy wam szleją, zobyku so wierywi modlili różoc, wo mir a pokoj na świecie. Ze spočatka wojny na Ukrainie nasza osada to czyni. Prostwu bamsza wiezo też przyjmujemy, a po naszych możnościach spełnimy. Czego dla popromy taka modlitwa ważna? Właściwie też ludzie praja, to je to la wiec polityki, po mir so starać. Dokelž započina so pokoj we utrobie każdego jednotlivca. Modlitwa pomaga, nic nie dom rozbuchnyć, ale rozważować, odważować. Modlitwa je wielka moc, a husto ani nie wiemy, co wszystko uskutkuje za nas albo za drugich. Wieso w naszych dniach są właściwie politykarze jara wużadani. Mir noch chce so namakać dać, a samo tak silny mąż, właściwie we słowach, kajż amerykański prezydent, mirowe zryczenie dotal nie docpił. Jest kiera samo naopak. Rozba była większa a większa. Česká republika mieješe od 1990 do 2007 sławnego prezydenta Václav Havel unrykaše.
Wun je takle formulował. Polityka to nie je umiejstwo toho, što je možne, ale toho, što je se nemožne zda. Když to wjazamy na nasz pača, możemy rec, my modlimy się, żeby se nemožne možne stało. Piatk sme 50 raz opominali jednotu niemskie. So możemy my, każdy z nas, so swobodnie hibać po všech związkowych krajach a po všem świecie samo. To je jenož jeden dobytk tutej jednoty, kotruż docpieć je so wiacore dziesiątki niemożne zdało. A po swobodne hibanie. Runie však sem se nauročil ze svojego dovola z greckiej kupy Kreta. Dere wiem se dopominać, a każdy raz na to se znowa myslu, każde leto, jak se nasz nan z początku 80 lat na to weseleše, burze z mačerju, gdyż zmiejete potom obaj rentu, se dojeć do greckiej, na wojnu kupu, kotruż by jako wojak niemskie Wehrmachty zeznać dyrbiał. Kraj je so jemu zalubił, a rady je chcał swoje manżelskie nasze mačery pokazać, o czymś by jej jenoż ryczeć mógł. Nan zemrje, predahać przyjdzie czas, so one plan so spełni. Ja sam wiacore razy miestem tam pobył, ludzi a kraj troszkę zeznał, a wieso od czasu nie pytał, a namakał. Za to sam jara dżakunem. Kraj, w którym szpobych, tak kriany, kajż on je, a što jesztež přeco on svojim opětovariam skičić wie, mi pak každé leto znova tež tole uvedomí. My sme závěrno bohači a máme šu vinu spokojni a džakovni byč. Když menujúce s otevrenými očomaj v cúzbe so přes miesta a kraj hýbaš, to je v mnohých svetách tak, vidíš lochce, kak sú jednori ľudia kaž ty a ja, kudži živí. So rozumí, bohatých máš v každém kraju. Som viaceré razy možno šmiel do bydlenia ľudí pokúknič. Svojskú kiežu a jeszcze zárodu a dvor k tomu zdawna każdy nima, a když ju ma, nic w tym stawie, kaj se my to zvučeni. Myslím na muža mojej starobie, jsem widział, jak on zastupi do swojego bydlenia, to by jenož jedna z dwa. Łożo, telewizor, blido, stulc, a wiesz, mi jeszcze też dalsze swoje obsedztwo, swój moped. A tola jsem jeho zeznał jako spokojnego a przeczelnego człowieka. Abo myślę na staruszku, kotraż w mieście bydli, gdyż so po hasach hibach, wiacorych takich zetkach, strojich, obydli w przyzemí stwiczku, łożo, blido, stulc, telewizor. A gdyż so ona wiace, sydnie so na drohu, a każdy nimoduce lada z otvorenými durami do jej bydlenia. Toda też ona przeczelna, spokojna. A ja si myslach, kelko dzieci, kelko młodostnych pola nas, maja nic no swójsku stwu sami za siebie, ale też o dalsze, što je se młody człowiek w naszym czasu przeje, a mnozy maja samo cyle swójski nuznik przy swojestwi. Jeszcze raz, my mamy šu winu być jara spokojni a dżakoni. Nikot si skorža, za su bulke čeže, za nimaja tam se šanse kaž druzy, a přeja si, żeby so im jeszcze wiace zmożniło, żeby ku spokojniejszo mogli żywi być. Zaweszcze znajecie tu niemsku bajku, da Fischer und seine Frau,
die Ilse byl. Bajka uči, gdyż nie jesteś spokojom z tym, co masz, też z wiele więcej. Nigdy nie będzie spokojom. Ale roczok rożocy. Modlitwa żada się wiru a czas, a modlitwa pomaga na siebie działać. Uczomnicy, to jsme dženca slyšeli Evangeliu, prosza Jezusa, přispor nam wiru, to reka syln naszą wiru. Tak możemy prosić też my. Syln nas, Jezusa, přispor nam wiru, żeby dženca pozdaczu niemożne so tola możne stało. W mężestwie, w swojbach, nadziele, naszej osadzie, Europie, na świecie. My w naszym kraju nie cierpimy hižo pod dzielacym murju z betona, a pod kawatym płotom. Mury wołowe to husto są, kotreż nas dziela, nam czerze czynia. Nas dziela od kudych na świecie, w Azji, Afryce, Waczonskiej Ameryce a drugie. Mury wołowe nie dają nam spoznać realitu, że je jeden na świecie na drugiego pokazany. Mury wołowe dziela chrześcijanów, rozraduje ludzi do wierliwych a niewierliwych, do nas a tych tamnych, do dobrych a złych. Zczynik Lukasz, dżens, takie mury potoha. On napomina, żebyśmy so pracowali świat z innymi oczami widzieć, z oczami tych drugich. Jezusa słyszymy dżens poprawom wukwalować niewolnika, w serbskim przełożku stej otroczk, oryginalu stej niewolnik. Poprawom pak Jezus no chce kwalić niewolnictwo, on chce, żeby jeho wuczomnicy so junu obladowali jako niewolnicy, a tak z perspektywy kudych a słabych widzieli wierność świata. Jezus nie jest polityka, też bych nikoci rady jeho za takoho mieli. Jezus pokazał się jako wierliwy, któryż drugich pozbudzuje wierzyć. Bez wiele miejeże to drugie też polityczne konsekwencje. Stano mieli słowa Habela na nowe ważne prawić. Tak, wiera nie jest umiejstwo możnego, skoro niemożnego. Umiejstwo jest do człowieka zapołożona kmaność. Nie jest produkt człowieczego napinania, ale je jasnie jeden dar z ruki Bożej. Jemu Bohu dowierzyć, że nešto zmieni, to je wiera. Gdyż na Boha tvári doživim, że niemożne so możne stanie, że murie so sypnu, że zrudni názor je veselo, wodni nasečenje, raj Boží słuša tym, kotrež maja druzy za širačku. Gdyż na Boha tvári doživim, że mrtwi stawają k wiecznemu žiwieniu. Gdyż na Boha tvári mašu winu być džakowny. Wiera je umiejstwo niemożnego. Niech weźmiemy tuż rady z naszym Bamszom różoc za ruki, a modlimy się o mir a pokój na świecie. Amen. Uznajmy nasz. Wieru do Boha, Otca.
Jenož z wiry możemy Boha spoznać, jeden drugiego przyjrzeć. Prośmy Boha o to. W okrutu wieru, kotraż to dobre widzi, bez toho, żeby zbor pothodnočiła. Prosimy Cię, usłysz nas. Bo czeszczoność przed dostojnością a osobitością każdego człowieka. Prosimy Cię, usłysz nas. Wo zwieru manželskich a zwajomnu dowieru, żeby so ša niedowiera przelinęła. Prosimy Cię, usłysz nas. Wo spuszczomność, kotraż dawa przeczestwo a miesobne poczari trać a obstać. Prosimy Cię, usłysz nas. Boże, daj, żebyśmy ze swoim żywieniem odbyszczowali ništo z Twojej lubości a przychylności k nam. Tobie budź cześć a sława wieki na wieki. Modlcie so wszyscy, żeby su mój a wasz łopor spodobał Bohu Wszechmocnemu Wódcy. Dnes niech przywozły łopor swoje ruku, na cześć a sławu swojego imienia, naszemu wspomożeniu, a całej swojej skarbnicy. Przyjmij, knieże, dary, które przynoszamy po Twojej przykazni, a gdyż wykonamy służbu, którą se nam napołożył, a se obdzielamy na swym woporze, zdokonie dobrociwe nasze poswięcenie a umożenie. Przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez budź z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bohu. Bo prawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne, zosoci stajnia szudzie dziękujemy Knieże Święty Wódcy Wszechmocny Wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego Knieza. Narodziwszy so, jewun padłe człowiectwo obnowił, ze swoim cierpieniem nasze grzechy zniczył, z martwych stanąwszy nam wieczne żywienie zasłużył, a do niebies dospiewszy nam niebieskie wrota otworzył. Toho dla śpiewamy ci z angelemi a słowami świętych pieśń chwały, bez końca wyskają. Święty, święty,
Woprawdźe światost, knieże, żołosze je światost, to dla przikażemy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczeni z Ciebie cyrkwiu, niedzielu jako dzień, na którym się Chrystus z martwych stanął. Przez Niego, którego się k swojej prawicy powysił, Cię prosimy. Posvědčuj te naše dary z rosu swojego ducha, zobyście nam było i ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Rede hać so wun dobrowolnie czerpenie uda za wun chlieb, dziakowaše so, wamaše a poda jun swoim wuczobnikam prajo. Zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso a poda jun swoim wuczomnikam prajo, zmicze a picie šice z niego to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude za was a za mnohich przelata k wadawaniu rychu. Čińcie to, na mnie wspominają. To je potaństwo wiry. Wspominają tuż niebieskie wódce na Jezusową śmierć a zrowastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, że Ty nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciała a krew Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkę, powsze zemi rozbrojeną a wudospełnioną lubości. Gromadźe z naszym bamszem Leom, naszym biskupom Heinrichom a zewším duchowstwom. Wspomnij też na naszych bratrów a na nasze sotry, kociż są umreli w nadziei ze zrowastanu, a przyjmij ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami wszystkimi prosimy Cię, spošť nam wieczne żywienie, ze zbożnej Boha Rodzicielku knieżną Mariu, ze światymi apostołami a všemi światymi, kociż so Ci ze všech wieków spodobają. Zobychmy Cię kładili a sławili przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim habenim dała so Ci Bożą wszechomocny wódce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy, tu i smiemy po niej do wiry śpiewać. Bódźce nasz, idź w niebiesach, świeć co Twoje mieno, przyjdź Twoje królestwo, staj co Twoja wola, dajesz na niebie tak na ziemi, silny chleb nasz daj nam rzec, podaj nam nasze winy, jak my też podawamy swoim winnikom, a nie bierz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od wszego złego, a daj mile pokoj naszym dniom. Smij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy od rycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom mieszci oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przeto iż Twoje jest królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen.
Knieže Jezusa svojim apoštolom se praju, pokoj vám zavostajam, svoj pokoj vám dávam. Prosimy Cię, nie hľadaj na naše hriechy, ale na víru swojej cyrkve. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se živa a králuješ věky na věky. Pokoj knieza, buď stajne s vámi. Jinia Boże. Jinia Boże. Jinia Boże. Lejče Jenio Bože, kotrež zebera richy sveta.
Modlimy się. Wszechmocny Boże, Ty nas sycisz, a obnowisz z tym sakramentom. Daj, żebyśmy podobni byli Chrystusie, któregoż przyjmamy. Przecież On jest Tobą żywa, króluje po wieki na wieki. Kedženci mozivinjam. W dwiema je dżęca różocowe nyszpo tu w cyrkwi. Dżęca po kemszach je przy durjach zbierka za Caritas. Przychod niedziel na kemszach je zbierka za wasadu. Różoc modli się w tydzień w Kroszczycach w utoru czwartk a piatk wasnacz w Cicci. W klosztrze niedzielu 2, sredu rano w 8 a piatk 19 godzin. W Woklecach w utoru łotnietka zase 18 godzin a czwartk 17 godzin 30. Różocowe nyszpory na szczytnych dniach są w Kroszczycach pondzielu wieczór 19 godzin niemski, sredu 19 godzin serbski. W klosztrze pondzielu 18 godzin niemski cyrkwi, a w utoru 18 godzin serbski przed tym krzyżem są über Handrikec na Sydliszczowym puczu. Kemše w Woklecach są czwartku 18 godzin, w Dobrošicach sredu 18 godzin. Doma w obstarania są w utoru do południa w Jasence a Hornim Hajnku, w utoru po południu w Jaworze a Miłočicach, piatk do południa w Horkach a Kroszczycach. Prynja woprawienska wuczba, kaž te šulske kemše za čas prózdnin nejsú. Senioruje w Woklecach zetkaja se w utoru z początku 8 godzin w Kapałce. Przyzamnie se przednożk Bena Bilka w tym boskowym domie. Senioruje wikarije zetkaja se sredene wikarii z początku z Różocom rano w 8. Na zromadnie dopołudnie seniorów wszystkich są naszej wasady przeproszujemy w utoru 21 sem do Kroszczyc. Kemše su rano w 8 je farskiej cyrkwi, przyzamknął sobie w Hornikowym domie snedajn besada a przednożk Bogne Korenkowie na temu Peru na stedach pomocnych organizacji. Prosimy o przyzywienie aż do 9 oktobra. Czwartku 15 je w klosztrze modlitwa przed Najświętszym. Sakrament Świętej Księży spości so sobotu Johanie Jakubašec ze Zejic. Dżakne kemše k slibonemu kwasie manželskiego Brülec z Nowej Wieski są sobotu w Kroszczycach. Sakrament Świętego Manželstwa chcete sobie zaudać, prosite wierywych o modlitwu, a przypowiadataj so drugi raz Matias Robel z Wotrowa a Michaela Münkec z Horków. Na dżakny wieczór za wszystkich sobuskutkowanych a pomocników 800-letnego jubileja przeproszujemy 319 godzin do jednoty. Prosimy o przyzywienie na gminie, aż do 10. Pokazał się film o sowjetskim czachu a fota jubilejnej dekady. Drużki wszystkich serbskich wasadów, których nasza Polstwo Świętej Marii dorożanta, są wutrobne putnikowanie do Roma przeproszone, a to od 8 do 14 februara 2020 przyjmuje się jeszcze na farę. Wikaria je w novembrze naredzie ugotować wszedne nabożeństwo ognie w serbskim rozgłosu. Lišćina je przygotowana w klosztorskiej cyrkwi. 2. zemre w starobie 9 a 60 lat Ewa Maria Handrikowa, rodzona Šipšikec z Miłočic, co dalsze za nią się jeszcze woziwi. Samsny dzień 2. zemre w starobie 87 lat Jan Dieter Heink ze Smiečkec, też za niego, co dalsze jeszcze woziwi. Pored Bożej służbą tu w farskiej cyrkwi Jutro pondzielu rano we 7 za zemretych sobie Henšlec a Šeferec z Jasence. W utoru Świętej Marii Różocowej rano 7 za kudy dusze Bożą msza skazana z Nowej Wieski. Piatk wieczór 19 godzin za zemretych Mariu a Jana Lejdera, kaž te zemretych synów Macia a Andrija z Kozac. Sobotu 13:30 dżakne kemše k slibonemu kwasie manželskiego Brülec, 14:30 księdza Johany Jakubašec, 16 godzin ta spowiedź, tak też 18 godzin, 18:30 Boża msza za zemretego Bena Domsza a manželską Mariu ze Smiečkec.
Dżens za tydzień rano we 7 za zemrete Jurija Glücklicher a manżesku Hańżu z Radworja do Ponaza Wasadu. Na pojednaczych za zemrete Pietra Hanczyka z Miłočic a potom też 14 godzin zaso Rożocowy Nyszpo. Wam všim zapłać Bóg za zomladne pacza. Przyjął wam od czas świacu rano niedzielu. Uprośmy się Boże żonowanie. Jest Bóg z wami. Niech was pożonuje wszechmocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dzicze upokoju.